ချစ်သေးသူမင်းဟာလေဖျားပေးတဲ့စုပါပဲရှိပါမင်းလေးဟာငါအချစ်မင်းလေးဟာငါအတွက်ပဲလွန်တယ်လို့မင်းမထင်နဲ့ မင်းနဲ့ကြမှာပဲတိတ်ချစ်သွားပြီကွယ်လို့ပြေးတာလေမင်းကတူလာတော့ကတူလို့လာဒါကိုတော့မပြောနိုင်ဘူး မင်းလေးနဲ့တွေ့ရတာဟာငါတို့အားလုံးပဲပေါ့ဖြစ်များဖြစ်နေပြီလားမင်းကလည်းငါချစ်တယ်မင်းလေးဟာငါအတွက်ပဲလွန်တယ်လို့မင်းမထင်နဲ့ အပြီးမတရားမှာအချစ်မနေနိုင်ရင်အကွာနိုင်တယ်ရောက်ရောက်ကဝင်လာပြီးလူသွားမှာပေါ့ဒီကလေးကြောင်နေတယ် ချစ်တဲ့သူမင်းဟာလေဖျားပေးတဲ့စုပါပဲအော်မရှိမဖြစ်ဘူးမင်းလေးဟာငါအချစ်ပဲမင်းလေးဟာငါအတွက်ပဲလွန်တယ်လို့မင်းထင်နေ မင်းနဲ့ချမ်းမှာပဲသိချစ်သွားပြီကွယ်ဘလို့ဖြစ်တာလဲမင်းကထူလို့လားတော့ကယူလို့လားဒါကိုတော့ပြောနိုင်ဘူးမင်းလေးနဲ့တွေ့ရတာဟာငါတို့အားလုံးပဲပေါ့တင်များတင်နေပြီလားမင်းကတည်းကရှိပဲမင်းလေးဟာငါတွေ့ပဲလွန်တယ်လို့မင်းမထင်နဲ့Hello, nan dam cio hna maw? Atu hi ruahlopi in hello kan sayapa hi a chuahchuak kho bak lo. A call zong ka vun call. Malaysia minung a si caah khan zeiti awk dah ṭha a rak kai si le ka vun chim pah lai i kan vun chimter lai i tu hi Malaysia cu zingka a si. Cun annih hi a Facebook te pawl kha an fimtawl piak lengmang tikah khan link zong ka chiah dih. Nain atu hi ka vun pehtlai kho lo i sorry ngaingai si. Mah belte ka chim lio ah a kai khawh ahcun a vun chim thluahmah lai i zeipaoh siseh law chim ciami le thanh ciami si. Tutan atu i amah a tlamtlin lo sual a si zongah nek ah ka rak auh ṭhan lai i ngaihthiam nawl kan duhmi hna cu zeidah si ti cu annih kha Malaysia ummi si zingka te a si lai lengah a Facebook khong le a sining pawl kha annih kha a tawngtu an tam tuk ca khan an cheih lengmang, an hek lengmang, an vei lengmang tikah khan mah kha si i zei ti awk dah ṭha, mah duh si lo. i a veitu kha amah he kan i pehtlaihnak tu kha screenshot in maka tang ah hin picture in ka rak tuah te lai. Link ka chiahmi zong ah a luh lo ahcun a hnu ahcun fim ṭhan hau men lai. I amah kha ka hei link mi Ok si cun zei paoh siseh law kan kal hna lai zei ti awk dah ṭha. Hika hin amah kha hal ding ah kaa ṭialmi pawl an um i amah rat lo ti ti hngah awk cu ṭhat lo ca keimah nih ka vun chim lai a karlak ah a kai cun ka vun hngak pah hna lai zei paoh siseh law. Hawile vialte ngaihthiam zong kan nawl hna i hi bantuk thil khi cu zeiti awk dah ṭha minung pakhat lawng kha kan sawmmi si tikah khan minung pahnih thum cu vun sawm hna ning law a dang deuh nih khan vun chim chung awk a ṭha pakhat te lawnglawng kha ka sawm i tutan i ka sawmmi pa hi Kanpalet a si Malaysia ummi si Kawl holh in thong hnih kum 16 kum 17 hrawng biatak tein dothlennak kong a chimmi pa kha a si i zapi nih nan theihmi kha si lai ti ka zumh i a hlei in Yakhain kong zongah piangpiang fiangfiang ralṭha te i bia a chim khomi, bia a chim ngammi a si caah khan tulio kan thawngpang he pehtlai in a herh tuk lai ti ka ruah caah khan ka sawmmi si zeiti awk dah ṭha. Hopoh i theithiam hna usih law. Tuzerh chung i ka sawm khawh lo si le cu ya dang tu sawmpiak khawh kan zuam hna lai zei paoh siseh kai dawh zong a si kho lo men i amah hal ding pawl i ca kaa ṭial men um nain hihi kaa chiah phat lai a dang tu keimah nih caan ka vun lak lai ngaihthiam zong kan nawl hna cun hi kong he pehtlai in hal deuh le theih deuh nan duh si cun ca zong rak ka kawl law mah kha ka hei kuat chin lai timi kha. Okay si cun kan sia para lo kem nih ka vun chim lai. Atu lio Chinram dothlennak he pehtlai in Yakhai miphun, Kawl miphun dang, Tainta phun dang nih Chinram ah an rak ra i hmunhma an lak tikah hin ruah dingmi thil tampi um i hi kong ah hin naite zongah kan pale biachimmi biachim an i palhmi kong zong ka chimmi um. Kha kong vialte kha tlawmpal keimah tu nih timh ciammam cu ka vun nei lo tuzaan hi mi sawm ding kaa timhmi si caah khan zeipaoh siseh law keimah tu nih ka vun chim ṭhan lai i zeiti awk dah ṭha. I ka hin ka messenger ah ka vun piah ta hna lai mu. Vai ah khan a theithiam lomi khan an um sual ah. Amah ka sawmmi hi mah khan a lang ko ti. Hihi si hi a call zong kha ka vun call i link zong hi ka vun chiah na tein link hi hnawh ṭhan hau men lai. Mah kha kha si i ka hin ka ca zong hi ṭha tein a hmuh dih ko. Camera kha hi ka nih ca kha a hmuh cun hika hin be channel ma piopia ya melekhemia a ti awk ka khan ca ka lehmi kha khoika channel ah dah ka chim lai ti zong kha a timi si. Zeipaoh siseh law kha bantuk kha cu keimah lei zong kha sualphawt dih awkah a vun har ngai. Cun amah lei zong kha sualphawt awk a ṭhat lonak cu annih kha Malaysia a si lengah a Facebook khong le vei kha dengtu le dohdaltu a ngeih tuk tikah khan nai hrawng kha a thla in vun tla vun chuah ṭhan bak ah khan khati khan kan i pehtlaimi si. Okay, zeipaoh siseh law keimah tu nih ka vun chim phat lai. Pakhatnak tutan i tuzan i kan sia parat lo ca keimah nih ka chim dingmi cu zei ti si ti cun Social media i kan kalpimi kha pakhatnak ka vun chim lai. Atu ah naite khan vui hnih vui thum fak nawn tein ka chim i tulio kan ram dothlennak he pehtlai in a cheu cu social media kan kai tikah dirhmun ngei loin kan um. Okay, an ta rih lo. Ziah unaupa cu a ṭhu kho ti lai lo maw a si? Unaupa kha ka hngak lengmang i A chuak kho lo i cucu caan cu kan vun thawk laklawh tikah khan keimah nih ka vun pe lai minung pakhat lawng kha ka sawmmi si tikah khan amah a rat hlan kha midang a chimtu an um lo. Pakhat te lawng kha kaan sawmpiak hna, a tlamtlin lo si le zei bang ti awk dah ṭha lai. I tulio Chinmi dothlennak he pehtlai in social media ah minung tampi kan kai sihmanhsehlaw dirhmun ngei lomi kan tam ngai. Cucaah cun naitan zong ah June Amang nih June Amang nih zei ruang dah neutral in ka kal timi a post mi an theih lai ti ka zumh. Hi kong he pehtlai in hlanlio pi in ka chim cang. Social media kan kai tikah dirhmun a ngei bakmi Arakan le zei lo Arakan le zeilo pawl nih an philh piak ti si lai. Aw si, Thun Thun, mah kha an phih piak lengmang tikah khan keimah lei zong nih amah kha sual puat awk ṭha lo cun a kan i pehtlaihnak kha kuat khawh ning si. Amah zong kha sual phawt awk a ṭha lo. Annih hi nai hrawng kha a thla bak in a tlau i tuzan kan auhmi pa hi mu. Si khawh chung ka vun pehtlaih i tar i lo lai khal unau pa, upa Hakha Rungtlang au thawng hi kan dirpi ve, tlang aunak hi kan dirpi ve. Tawn to, ah si si si, ka lawm mah zong kha aho paoh kan i dirpi lai. I ka bia ka vun lut le zei paoh siseh law mu caan hi a pam i kha tutan ah Juna Mang zong nih zei ruang ah dah neutral in ah ka rak kal tawn timi phisinnak tuah hi kong he pehtlai in voi tampi ka chim. Nan min kan chim hna cu nan ngaihchia lai, nan ngol cang lo cu a hnu cu nan min zong ka chim te lai tiah voi tampi ka chim i kha ruang khan Juna Mang nih neutral in zei ruang dah ka dir ti aa phisin mi kha kha ruang theng ah a si lai ti kha si loin Social media kan kai hna i dirhmun ngei loin neutral in pa palak bantuk in Yakhain ṭanh bantuk, CB ṭanh bantuk, CCCNAF a thangchiat bantuk kan um tikah khakha kei cu ka doh bakmi si. Pakhatnak, kahdohnak le dothlennak khi kan hrambunh le kan cawhṭhohno khan kan background a si ṭung nain dirhmun ngei huaha loin kan dua kan pale hnu sakhong kan thangchiat, kan dua zingcung kan thangchiat, Salai Bawi Lian Mang kan dua AA kan thangṭhat, kan dua CB kan thangṭhat kha bantuk dirhmun a ngei lomi neutral ummi pa palak bantuk ummi nu dok pa dok bantuk ummi kha biatak tein den ka timhmi si. Naitan zongah kan kan nau Juna Mang nih zeiruang dah neutral ka neutral in ka um timi kha a chim tikah kaa lawm ngai. Hi amah hrimhrim zong kha vun ti ka duh nain mino a si minung tampi nih nan zoh tikah a ngaihchia ve lai ka ti caah a min cu ka chim lo nain kha bantuk he pehtlai in ka chim i naitan zongah neutral in zeiruang dah ka dir timi a chim tikah ka chimmi a theih ruang zongah a si kho men cun a si lo kho a si ti cu ka ti lo asinain ka lawmhpi. Atu cun Jun Amang zong nih AA pawl dawinak ding ah mu dohnak si lo dawinak ding ah Chinram in dawinak ding ah fan a tuah i lunglawm ngaingai a si. Hi Jun Amang zong nih zeiruang dah neutral in ka kal timi kha a chim cang. A tangmi kan um rih. Cu ruangah cun social media kan kai dothlennak kong le kahdohnak kan ram ramkhel kong kan chim ṭung i dirhmun a ngei lomi pa palak bantuk nu dok pa dok ummi kan si cun kan i tawng cang hna lai. Kan i tawng cang hna lai ka ti tikah fakpi in kan i chimrel hau cang. Nangmah cu CC ṭanhmi na si cun fiang tein CC ah dir law CB ṭanhmi na si zongah CB ah dir cang ti kha social media vialte ka hawile vialte thazaang pek kan duh hna. Na chimmi na foundation na hrambunh le dothlennak le ramkhel kong a si ṭung nain dirhmun na ngeih lo ruangah hin mi tampi nih an duah AA an ṭanh khawh an duah CB an ṭanh khawhnak vialte khi nangmah nih na hrawh dihmi na si. Hi vui tampi ka chim. I Tawngpaing kong AA kong hi a luancia kum hnih thum in saupi ka chim cang. Cun a hlei in Laimi nih miphun dang uar lo ding le miphun dang zawnhnawh lo ding hi caan saupi ka chim cang. Sihmanhsehlaw biatak tein social media active in ka kal tuk lo. Biatak te ka active na kum hnih hrawng lawng a si. Hi chungah hin ka chimmi va zoh law dirhmun ka ngei bak fiang tein ka chim lai. Khoika dah a dirmi ka si, CC ma ka si, AA ma ka si, CB timi khi a ngaimi paoh nih ka bia ngaimi paoh nih an theih lai. Cu ruangah pasal pakhat dirhmun a ngeimi na si cun khoika a dirmi na si kha fiang tein na langh hau. Biaknak lei dirmi kan pale zong nih mah ṭhiamṭhiam CBF ma kan um CCM AA timi kha dirhmun kan neih hau. Cu ruangah atu ahcun na ki ah kih caan na lum ah lum caan a si. Hi kong he pehtlai in AA kong kan chim tikah Yakhai miphun a ṭanh phun, a uar phun le zeimaw phun fimcuh phun in zeimaw phun ummi pawl kha online kan chim kan relmi vialte a lo lo hi. Cu ruangah cun zeidah theihter kan duh hna ti cun Kachin pawl zong hi kum thong hnih in thong hnih kum hra hrawng khan zoh law Kachin ram ah KIA pawl kha Kachin mipi nih Zeirel tuk an um lo ruangah KIA pawl nih action an lak i Uruh chawng ah Kachin mipi a sualmi, a ṭha lomi an thah hna zeitin an tuah hna timi kha zapi theih a si. I mah tikah Kachin mipi an dai. Zeidah ka chim duh? Atu ah hin CC hi cozah system in a kal i CC nih hin atu bantukin CNAF CC dohkalh phun i online bangi a chimmi hi action a lak taktak a si ahcun CC hi cozah bantuk a kal tikah USA hrawng ramdang ummi pawl kan ram a ṭhat i Laitlang nan tlun tik zongah Laitlang lamh lo dingin an tuah khawh. Cu ruang cun fakpi in CC zong nih hin action a lak ahcun lak khawh nan si. Yakhain a ṭanh phunphai le zeimaw phunphai aa dirtermi kha kan unau Kachin zong nih an rak tuah. Kum thong ning kum thong nih kum hra hrawng tuanbia kha rak zoh u. Upa deuh nih nan theih lai. Kum thong hnih in kum thong hnih kum hra hrawng ah Kachin nih Kachin mipi ah zei cungah zeitindah rian an ṭuan timi kha rak zoh u. Cu ruangah cun CC cu CNAF Chinland Council cu cozah system in a kal tikah Hmailei ah nan chim nan relmi vialte kha an thei lo, an record lo tiah man nan ruah. Kawl ṭhan khawh a si, i dawi ṭhan khawh a si. Fak deuh nawn i zeiti maw i aa umtermi, aa fimtermi, fim aa cuhtermi, neutral bantuk ummi pawl. Cu ruangah cun AA na dirmi kha na dir kho, CB na dirmi kha na dir kho. Nangmah pumpak duhthimnak asinatein fim cuh phun in um ti hlah. AA na dir si cun dir bak. A hlei in social media na si tung i na duh CNA, FCC na thangchiat hna, hruaitu na thangchiat hna, na duh ah AA na thangṭhat kha ruangah khan Chin mi tampi khualtlawng lomi, carel kho lomi tam tuk an thinlung na hrawh hna, na hrawhhralh dih hna. Kha ruang khan AA an uar tuk, an ṭih tuk, CB an uar tuk, an ṭih tuk i an vaivuan dih. I step by step tein ka vun ka vun lut lawlaw lai kan mipa hi atu hi kan link hi delete than hau men lai midang hna nih ka link hi an ka fiar piak ahcun. Maca cun tuzan ah hawile vialte hna message pek aan duhmi hna cu social media na kai bak cun dirhmun ngei cang. CCCNAF minung na si cun fek tein dir cang law CB na si zongah fek tein dir AA na si zongah khakha cu nangmah pumpak duhthimnak si by force in na ban in hruai khawh a si lo. Sihmanhsehlaw tu cu nang cu CNAF na thangchiat thul kan pale na thangchiat thul hna an hmual na pho thul hna AA ṭhawnnak ah gai an ṭhawn ning cu an vun tha cemam na timi hna nih khan tam tuk na hrawh hna. Asinatein new bak breaking new na chim ṭung i na media foundation le na tlaihtleng na hrambunh le na hrampi kha Kahdohnak le dothlennak a si ṭung lo si cun na chim khawh. AA nih mah ka sakhan an lak, CB nih an lak, a thiang tuk. AA cun ṭhawng ngai letnet ma zat an lak. Minung cu zat an thi, a dik. Hopaoh nih kan cohlan ka khan news si sihmanhsehlaw AA an ṭhawn ning kan nih Laimi vial kan pale khi zoh hna u citin khatin timi kha naa theih lo wada phiatmi na si, naa theih lo in dalan na si cu. Kha pawl nih ram tam tuk hrawm ah ca kan naupa Juna Mang nih zeiruang dah neutral in ka kal timi a chimmi khan kaa lawm tuk i AA pawl dawinak zong a fan a tuah i lunglawm tuk a si. Juna Mang biachimmi tam tuk nih nan ngaih i kha hlan ah khan dirhmun ngei lo phun in vui tam tuk a kal i faklak te ka zai. Asinain an min chim ka duh lo. Atu zongah nan um pah rih. Kha bantuk dirhmun ngei lomi khi cu mi hrokhrol bak ah kan chiah hna. Cun social media kai ni duh i thiammi zong a yin chin zeihmanh na ngeih lo i nangmah kha thiamnak zong zeihmanh a ngei lomi na si cun idea pakhat kan pek lai. Kawlram chung i video a pauh cangmi minthang pawl nih an chimmi pawl khi react va tuah kawl holh in chim law tampi million in viewer na hmuh lai. Khakha Chinmi Laimi kan nau le tampi nih an tuahmi si. Tulio dothlennak pawl khi react an lak i viewer tor tor in hmuh. Paul Raksen kong zong ka chim tampi Chin Laimi Kawl holh in YouTuber react a tuahmi dothlennak an tuah zong annih pawl an tuahmi cu ṭhat ve nak cu Min Aung Hlaing le pitu minung mipi Min Aung Hlaing ṭhatlonak le mipi kan tuarnak pawl deuh lawng te khan an lak i million million bakin 1K 10K YouTube ah an khat rel cawk lo Laimi zong kawl holh in kha pawl kha va tuah. Atu cu nang cu media bantuk in na ka a yin chin le na ngei tung lo in na foundation ah le Chinram dothlennak le CNAF le Ramkhel kong a si ṭung in na duh ah CNF na thangchiat, na duh CC na thangchiat, AA na thangṭhat tikah mi tam tuk na vaivuanh cang hna. Mah tiang ka siseh ka chim thluahmah cun a sau tuk. Cu ruangah cun dirhmun ngei loin um ti hlah timi kha pakhatnak ah cun pahnihnak naite ka chimmi kan pa Dr. Reverend Hre Kio chimmi kong he pehtlai in Laimi kan thinlung Laimi hi kan lungput hrimhrim khi Kawl ralhrang nih a rak kan hrawh tuk cang. Doctor PhD Reverend minthang mifim an si paohpaoh ahcun annih cu a palh kho lai lo. Ah, kan papi nih a chimmi cu a dik ko lai. A palh phung si lo Reverend si doctor a si. Palh ding zong a si lo timi lungput kan neimi sal lungput ralhrang Kawl ralhrang nih Kanmah le kanmah chiahṭha thleidannak kum sau tuk a thahmi chung i a dirmi an si. Doctor zong an palh kho, Reverend zong an palh kho. A hlei in Laimi pastor tampi chan nih kan dawi kan chim si cun hlanlio kan pale chan ahcun ralkap ṭuan caan a si. Ralkap a ṭuanmi kha an uar hna. Ralkap ṭuan nih cun nupi dawhdawh an ṭhit i an duhmi paoh an tuah zapi nih uarmi le thangṭhatmi an si. Kan pale chan ah. Zapi nih an uar hna, an thangṭhat hna, an upat hna. Sihmanhsehlaw kan u le chan ahcun zei ti si? Baibal sianginn kai. Baibal siang kaimi pastor nih nupi dawhdawh, nupi ṭhaṭha an ṭhit i minthannak le uarnak vialte an i lak dih. Kha vialte kha zei in dah a thawk? Kan ram political naingan yi si. Hlanlio Kawlram ralkap chan ahcun kan pale ralkap kha an rak uar hna, nupi ṭhaṭha, nupi dawhdawh an duhmi an tuah i cu dih hnu ah Ne Win chan in ram a ṭhat lo tuk tikah kan ram i tangkua tanghra awngmi cathiam pawl zong zei tuah awk um lo tikah zung rian ṭuan zong zeihmanh san a tlaih lo tikah Mizoram ah India ram ah kal in India ram ah a cheu cu tanghra awng lo zong tanghra awng letmat lak in Bible siang kai kha pawl Bible siang kai mi nih nupi dawhdawh nupi ṭhaṭha an ṭhit kha vialte zong kha nai ngai si cu ruangah pastor pawl zong kan i uah ding si lo mi tampi cu asinatein an fim tuk ruang anmah tein an kai PhD doctor an ngah asinatein pastor te hi a taktak si cun kan in ṭihmi hna nan si lo. A rian nan ṭuanmi kan Pathian kan ṭih caah a si. Nanmah zong nih nan hruaimi hna tuu cungah upat lonak, zeirel lonak, neknak in maw um lai u ci. Nanmah minung kha kan in ṭihmi hna nan si lo. A rian nan ṭuanmi kan Pathian kan ṭih caah a si. A taktak ti cun Chinram i Baibal siang kaimi pastor pawl khi 70 cu zakhat ah 70 cu kan ram a chiat ruangah nu le pa nih tuah awk theih lo ruangah Kawlram ahcun zung rianṭuan zong a si khawh lo ruangah asilo tanghra awng loin awnglet hmanh a ṭuh lak in India ram ah Bible siang kai awngmi nan si. Ma cucu nan cawnmi lawng cu pei nan thiam cio ko cu a taktak ti ahcun Tingnya timi le pingnya a dang. Cawnnak i a thiammi pawl kha kannih Laimi cu kan ṭihna kan pa nih chimmi cu dik ko lai. Doctor Pi si a chim duhnak a thuk tuk i na tlai kho lo si lai a palh kho lai lo timi lungput kha mipi hrimhrim kan sim hau cang. Cawnnak sang mihrut an tam tuk. Kan ram ṭhat lo ruangah pastor te aa kai i atu run nekmi pastor hrut an tam tuk. Pastor cu kan in upat ko hna Pathian rian nan ṭuan ruangah. Kan in upatmi hna cu nan ṭuanmi kan Pathian kan ṭih ruangah a si. Nan khalhmi tu nih hin a kan ti ngam lai lo ti phun nan um cun nan palh taktak. Pastor zong rak thei u. Mi tampi pastor rian kan ṭuan khawhmi cu kan ram chiat ruangah pei si ko cu kha vialte kha ruat ngat u. Kan ram chiat ruangah pastor nan ṭuan i nupi dawdaw nupi ṭhaṭha nan ṭhi i cucu nan khalhmi turun tu pawl hlen awk le biachimnak ah nan hman lai. A pathumnak ah Malaysian ramdang kal paw ramdang kalmi nih nupi ṭhaṭha nan i ṭhit nan duhmi paoh nan tuah zapi nih nan pat nan in uar hna. Zeidah pheh khawh si ṭung lo tuanbia pei si cu. Malaysia le ramdang kal a pawt ca nupi ṭhaṭha nupi dawdaw zapi nih uar le tlaihchan le a caan a paw. Atu ah kan ram dothlennak a si i kan ram dothlennak ah CDF, PDF a paw i cucu zapi nih uarmi le focus mi si. Hi lio caan ah social media i lak ciammam i dirhmun ngei lo bia chimmi Pastor pawl CDF kong ka chim lai. Cucaah cun naite kan pa i a chimmi zong kha a taktak ti cun vun ruat u law kan ti ning in nan ti lo cun sumphomh in kan in phomh hna lai. AA lei ṭang cu AA lakfa nan si ti pawl hi PhD Doctor Reverend chim dingmi biafang a si ma? An cawnmi le an degree le an chimmi bia hi aa tluk rual ma aa ruang kho ma? Mah cun fim cu ngai in kan papi si PhD doctor a si a palh kho lai lo hei ti phun a chim duhnak a thuk tuk i kan nih pawl theih khawh phun si lo. Lai nih a kan dawt ning siarkhut si. Na zumh ning cu na zumh khawh nain kha bantuk mah te i chiaṭha thleidannak hmanh a ngei kho ti lomi lungput kha ka dohmi si. A cawnnak san ruangah annih cu bia chimmi cu kan thei ko lo si. Kha bantuk kha ka doh. A ngaitu mipi hrimhrim mifim hna usih. Cawnnak sang mihrut an tam tuk. Mi pakhat nih bia chim tikah zei bantuk suhdawng zei bantuk khel in dah bia chim. A chimmi bia cu a theihmi si. Cucu a theih lengmang mi cu khoika in dah rat? A duhmi le a zohmi le a ṭangṭi hawi sinin bia kha theihmi si. Na hawi sinin bia tampi na theih bantuk khan pastor te nih bia tampi in chim tikah an theihmi sinin si cucu khoika in dah an theih ti tiang khin i tlaih khawh le i dawi khawh a si. Ka chim duhmi cu Laimi kan thinlung hrimhrim hi Cawnnak sang le vei paoh khan upat i a palh kho lo ah chiahmi sal lungput si. Hihin kan chuah hau. Kha bantuk lungput a ngeimi nih amah tein luatnak ser kho lo. Tangka ngei mirum le cawnnak sang le thil ti kho le mi ṭhawng sal a si zungzal lai. Kha bantuk lungput kan neih rih ahcun zeitik hmanh ah Min Aung Hlaing zong an tei kho lai lo, AA zong an doh kho lai lo. PhD a si ruangah a palh kho lo timi ruahnak, doctor si ruangah a dik ko lai timi ruahnak, Reverend Doctor PhD a si ruangah a chim duhnak a thuk tuk i kan thei kho lo i si lai, a dik ko lai, a palh kho lai lo timi ruahnak kha sal lungput si. A rum ruangah annih bia cu ngaih ding si ko. A ṭhawn ruangah annih cu a chimmi kha e amen pek ding si ko timi nih khan zeitik hmanh amah tein luatnak aa ser kho lai lo. Kha bantuk lungput kha a thi cangmi sal lungput si. Cucu a thihnak ding ah Kawl ralhrang nih kum sau tuk ningcang tein a rak kan tuahmi si. Cu chung cun kan luat hau. Mah ca khan naitan i CBC USA i kan pale nih bia an chimmi zong khan Laimi cu tam tuk Kawl ralhrang cozah nih kan thinlung khi a thah dih cang. Kha chung kan luat hau. Na luat lo paoh ahcun Yakhai na ṭhawng i Yakhai sal na si ko lai. Nangmah tein dohnak chuahnak lam na si lai lo. Pasal a lungthin a dammi si ahcun chiaṭha thleidannak ngei lai. A dik le dik lo amah tein biachahnak ngei lai. A taanmi sal in chuah khawhnak lam amah tein aa ser khomi si lai. Atu cu mirum bia, mifim bia cawnnak sang ngei le mi ṭhawng bia paoh ngaih i cu hna tangah automatic bakin palh zongah hmaan zongah a si ko lai, ṭha ko lai, si ko seh um e ti kha ka doh. Okay, si cun next. Atu ka chim bantuk khan pakhatnak kan pale chan ahcun ralkap chan a si, ralkap cu rak uar si. Kan u le chan ahcun Bible siang kai si, pastor ṭuan chan si mah ahcun uar i nupi dawhdawh le an duhmi paoh si. A pathumnak ah kanmah chan ahcun ramdang kal caan si mah ahcun uar i zapi nih duh i i zuam cio i nupi dawhdawh nupi ṭhaṭha kha cah a si. Atu chan ahcun kan pale chan ah kan kir ṭhan. CDF PDF ah. Sihmanhsehlaw atu ah CDF hi zapi nih kan uar ko nain CDF zong kan i palh lo ding a biapi mi cu hitin kan rampi dothlennak hi a kal lai a caan a sau lai a hnu ahcun nupi ngeih pasal ngeih zong kan za lai atu cun kan i seihchiah ngai kan ṭhawng ngai kan ti nain nupi ngeih zong pasal ngeih zong kan zat lai tikah CC Chinland Council cu cozah bantukin a kal tikah biatak tein kan dirhmun le hmailei a ra dingmi cuanh bu tein kan kal hau. Sihmanhsehlaw CDF PDF thazaang ka pek bak. CC tang AA tang ah ṭha te i a kalmi CDF PDF zakhat ah zakhat in thazaang ka pek. Cucu kan ram dothlennak ah a herhmi le respect kan pekmi hna a si. Sihmanhsehlaw CDF lei kan nau le tampi zong nih atu bantuk hin kan nau nal peng lai lo. Kawlrampi dothlennak hi ralhrang hi atu ning cun tuan te ah a cip ding selaw amah tein duhsah tein aa sersiam pah ve minung zong cu Kawlram minung hi vialte hi tampi amah le letnet kheyan le hmunhma tampi a ngeih ve rih tikah tulio kan dothlennak Kawl ralhrang cozah pi hi a kal ning khi tlangcungmi hriamtlai phu phu khat tluk tal cu thazaang a ngei rih peng ding si. Cu ruangah cun kan theih khawh kan theih a biapi mi cu zei dah si ti ahcun hi chungah hin Chinland Council, CNAF, CC, Chin cozah kan nei hi lunglawm tuk si. Cu ruangah cun CC cu cozah bantuk a kal tikah CDF, PDF pawl zong Kha ti khan CC lei tu khan biatak tein kal u law a hnu ah cozah bantuk in dirhmun fek ah kal a hau. Atu bantuk i a leng men sawsawh i private phun i kan kal a si cun a caan a sau lai, nupi hna ngeih hau lai, pasal hna ngeih hau lai tikah GC caan khua kan ruah a hau. Cu ruangah cun kan lungthin khi a kaupi in ruah a hau. Cu ruangah cun CC Chin cozah kan neih te hna lunglawm taktak a si cu. Yakhain kong ka vun chim rih lai. Yakhain hi atu ah an ram sining hmunhma kan zoh tikah Kawlram lei nan phih dih cang. A hnu lei cun Bangladesh ram a si i rili lawng te si Tainta tlangcungmi pakhat a ne in Rili cung i khuasak i tikzam ding khi zeiti hmanh a si lo, a si khawh lo caah Palewa hrawng, Matupi hrawng a duh lai timi kha voi tam tuk, lam tam tuk in ka chim cang. Cu ruangah cun annih cu a loh theih loin Chinram kha ai i a kalpi dingmi kha a fiangmi si. Lam tam tuk in ka chim cang hi kong he pehtlai in zapi fian khawhnak dingah. Zei ruangah ti cun tlangcungmi pakhat, tainta pakhat a ni in Kawl ralhrang cozah nih biatak te a nor si cun khikhi Bangladesh pinle awi rili cung i biatak te i cawlcangh hmunhma lak ding cu zeiti hmanh in a si kho lo. Annih caah cun ṭhuat paoh cu a um hrim hau, ṭhuat paoh cu khikhi ṭawngpai bak khi a si. Cu ruang cun hi lio caan ah hin Chinmi nih lungrual tein dawi khawh hna kan hau. An thazaang a feh hlan ah hin. Hi Rakhine chung i anmah chung i Rohingya kaisa zong vi tampi ka chim kha. Thong ni kum ruk in thong ni thong ni kum kuan an Yakhain pawl AA ULA an dernak kong zong ka chim kha. Ma khan Rohingya kaisa zong ah Rohingya kaisa kha phisin long khoi ka dah thu mah kong ka chim mi um. Atu khin Rohingya kaisa zong ah fak taktak in a buai mi si. Cu tikah annih ca ṭhuat paoh cu Chinpi nih ṭawngpai mak kha si. Cucaah cun Thi a thih nunnak nun bak in a tlaih ding si. Hi tuan tein ka chim cang nain zapi nih kan hna a pem lo. E uar le ṭawngpai kong chim hlah ṭawngpai cu kei ka phan bel nang na phan bel lo hei ti tuk tek men ah atu hin a leng ah mithmai ṭha ka pe duh lo min tampi cu. Tutan i dothlennak kong kan chim tikah nangmah le keimah kan i si lo. A pial sualmi phu pawl kha zapi nih zuanhnawh hna hlah usih an palh timi le a dikmi phu cu phu zeidah a si timi kha kan chimmi si cu. I Yakhai nih ṭhuat paoh a ngeih lo caah Chinpi nih Ṭawngpai nih a thlah lai lo caah khan tuante a hram feh hlan ah kan dawi hna hau. Kha kong kha tuzan ah CAG pa ka chimter hnik i a chuak kho lo. Ka vun check ta lai. Hi dih bak hin a chuah lo ahcun ka link vialte hlonh dih hau. An ka hack ve sual ahcun ka lo sual lai. Okay, mah ca cun tlawmpal ka vun pe rih lai i biangaitu kanmah hrimhrim hi kan lungfim hau cu. Atu ka chim bantuk khan kan pale chan ahcun ralkap chan si, ralkap a ṭuanmi kan pale cu ke an rak pawi uar rak si, duh an rak nun ning le hla te hna an phuah hna ning le an tlaihchan hna an upat hna ning. Ne Win nih Kawlrampi cu vun uk ciammam, vun hrem ciammam, cathiam zong nih zung rianṭuan kho lo, zeihmanh a cian kung ka lung sa chet ah lungdongh vansan ah nu le pa si kho lungfim mi nih an fale kha India ram ah Bible sianginn an ben an ben hna. Bible sianginn an kai i pastor tein vun ṭuan tik nupi dawhdawh ṭha ṭha an ṭhi ti zapi nih pastor kha uar le upat le ṭihzah a si kan u le chan ah. Tanghra ong lo zong tanghra ong le man a ṭuh lak in kanmah hna pawl zong kan rak kai deng. Kha ti khan a si a cheu cu ma kha India ram i Bible siang kai mi te na ka kan ram ṭhat lo ruangah si ti zong an thei lo i Bawipa nih hi vialte hmailei ca lam ah kan sil piak ti zong theih lo in Bible siang an kai i Mirang holh an thiam mi kha Malaysia hrawng holh let ah Mirang holh thiam lomi neknak le zeirel lonak an hman hi ka tiang zong an si rih. Pastor an ṭuanmi kha atu khalhmi pawl neknak ah hman. Pastor na ṭuanmi tham cu na ṭuanmi Pathian kan ṭih ruang pei kan in upat ko cu. Bible siang na kai na thiam kan in upat. Cucu na kaimi te cu pei na thiam ko cu. Na khalhmi tu nih khan na theih lomi na thiam lomi tam tuk an theih an thiam timi kha philh hlah ngat. Bible siang na kai ruang khan a kai lomi paoh khi ka tei dih hna tiah ma na ruah. Malaysia kal a paw. Malaysia UN vun ngah US le ramdang kal ding ah nupi dawdawh nupi ṭha ṭha kan i ca an i ca. USA kan phak ahhin kanmah kan fim tuk le kan ṭhawn tuk ruang zong si lo. Pathian lamhruainak le thil sining a si. Cuticun zapi nih kan duh tikah uahnak ah kan hman ding si ṭung lo. Ramdang kan phakmi zong. Atu ah kan ram ah dothlennak a vun chuak ṭhan i CDF PDF cu kan uar tuk hna hi lio ah CDF PDF zong nih mipi mibu cungah nawlngeihnak le power le vei in lungput in kan cawlcangh ding si lo. Kan ram ca dawk let net ka put hi kan ti ding si lo. Kan pa le chan ah kan kiangmi si ko. Kanmah le kan no lio le caan le atu bantuk dothlennak i Chinram i kan um i dothlengtu dirhmun kan si tu hi kan i uar ding si, kan i uang ding si, kan i uanthlai ding si. Kha Mizoram a himnak hmun nan ti kha hmun ah USA lei in a rak in tlawngmi hna nih CDF PDF hruaitu upa pawl zalong tuk le sang tuk in an tlon len kha an mitkem cu kan chim duh lo cu an chim duh lo cu kan lungfim hau. Cu ruangah cun CDF PDF zeitik min ah nan thang kan chiat bel hna lo. Kan ṭanh ko hna, kan in ṭanh ko hna. CDF PDF CNAF CC ka ṭanh zungzal dirhmun ngei tein social media ka kai kan ka chim zungzal fek tein ka dir peng. Ka tlaunak zawn nan duh ahcun rak sawh u. A hnu ahcun nan min zong ka chim te sual lai. Social media hei kai tung i duh ah CDF hei thangchiat duh, CNAF hei thangchiat duh, CC hei thangchiat. Kawlram dothlennak he pehtlai in tampi ka si khawh tawk ka chim cang. Pakapa chan in atu i Phet le Phet Sisin Yi timi Yakhain kong ka chimmi zong ka vun peh ṭhan lai. Phet le Phet Sisin Yi timi hi ralkap thar chap khawh lonak, pehtlaihnak hricahnak, riahcaw vaihlam luhchuahnak cahnak ding khakha phun thum phun li aa tel. Ralkap thar i chap kho ti hna hlah seh timi aa tel. Phet le Phet Sisin Yi ah Paku Yuma ai Pakapa Kawl ralhrang nih an tuahmi hna si. Mai Karin Karin pawl Kawl ralhrang nih an tuahmi hna si. Mi Phet le Phet Sisin Yi a hlei in Pakapa an hman, Kayin an hman, cun vuithum vuili hman Kawl ralhrang nih. Cu ahcun Phet le Phet Sisin Yi ahcun Hriamtlai phu phiat le phiat an tuahmi hna hriamtlai phu nih ralkap thar chap kho ti hna hlah seh minung chah khawh minung i chap khawh ti lo ding minung thar lak khawh ti lo ding lam le cawvai lam le a lut chuakmi kuanzen le zeizong vialte phihkharnak information vialte pehtlaihnak vialte chah dih. Khati khan phuntum phunlim phet le phet hi an hman. Cu ruangah atu Yakhain zong hi phet le phet bang kan hman hna hau. Cucu phet le phet cu tu CY le Lawngtlai kan unau hna zong an kan bawm kan i lawm ngai. Atu ah ralkap an i chap lonak ding ahcun social media nih dirhmun ngei tein bia kan chim hau. Nanmah nan tlau zungzal ruangah AA an ṭhawng tuk rua tian ṭih i CB an ṭhawng tuk rua tian ṭih i CBAA an kal cu. Cu ruangah cun phet le phet CC hi aa telmi cu ralkap an i chap khawh lonak ding kha si. Matupi battalion ṭih te hna zei ruangah dah AACB an kal a fiang ko cu. Cu ruang cun new tampi kan chim tikah a zum kho lomi mihrut tam tuk. A caan ahcun zun aa mang i an volh an pamhmi vialte hna kha kaa rinh. A mawh lo cu. A hrut tukmi mi chim hnu lawng a theimi mah te rel lo kawl lo nam tuk cu. Cun khual zong a tlawng pah ve lomi lai hrut. Hi tuzaan i ka chim duhmi cu pakhatnak ah social media kan dir sin dirhmun ngei hna seh. Juna Mang zong nih neutral i a kalnak kong a chim cang. Zei bantuk political nai ngai i tama a si zongah neutral a kalmi cu mifir khu bak. Duhthimnak na ngei kho, AA na ṭanh kho, CB na ṭanh kho, CC na ṭanh kho. Sihmanhsehlaw CC ṭanh chel, AA ṭanh chel, CB ṭanh chel cu firkhut social media na kai zong ah cun kha bantuk nangmah thiamnak zeihmanh ngei lomi a yin chin zeihmanh ngei lomi na si cun mi tuah cia mi react kha va tuah a cian kan pek react kha va tuah law million viewer na hmuh lai tangka hmuhnak ah ṭha Ma cucu si lo social media ka i zeihmanh thiammi hngalhmi zong hei ngeih lo i khattelei soi khattelei soi vaivuanh Kha bantuk i thazaang an pemi nih bia ngaimi zong kha tu i ka chim bantukin Kawl ralhrang nih amah duhthim biakhiahnak a thah dih cangmi mihrut pawl lawng nih na bia kha an ngaih lai. Mi chimmi paoh cawnnak sangmi paoh chimmi ah nih cu si ko lai ti i miṭhawng le mirum le cawnnak sang chimmi paoh amen a pemi hna lawng nih kha bantuk dirhmun a ngei lomi bia kha cu ngaih ding si. Cucaah cun hawile vialte hna keimah zong dirhmun ngei bak tein ka chim. Kum hnih thum chung ka kalnak ah zeitik hmanh ah CNAF, CDF, PDF thang ka chiat bal lo. Cun social media a ne ningcang tein an palhnak kong ka chim. Biachia kha uico ah zeimaw bia ka hmang lo. Sihmanhsehlaw dothlennak le social media le political ningcang tein terrorist tiah auh a simi auh a tlakmi cu terrorist ka ti hna. Cucu nainganzi kal hmang ramkhel kal hmang tein bia ka chim. Pumpak zong ka hnorsuang hna lo i biadawh lo zong ka chim lo. Cu ruangah cun ka dirhmun ah ka lung a tling. Mi comment ka vun check lai i atu hi kan upa phan ti lo i kan cancel cang. Mi comment ah ka vun rel ta lai i comment ah ummi cu tulio Chinram i AA tuahsernak hi atu Chinram i AA a tuahsernak hi zeidah si tiah cun hika hin human right violation lawng si ti loin ti genocide Lumiu Tatphiat hmuh lumiu ṭung tatphiat hmuh timi khi a si cang ti si. Cu ruangah cun Yakhain hi a sual ngaingai. Rohingya kaisa zongah phisin loin Chinram ah amah ca i tlikzamnak lam ṭhuat paoh aa kawl ahhin daite kawl loin kan ram ah hnahnawhnak harsatnak a pekmi hi zapi kan lungfim seh. Social media dirhmun ngei huaha lo i CB ṭhawnnak AA ṭhawnnak i a ning ṭihmi thinphang i aumi pawl ka biahram thawk i ka chim bantuk in Kachin KIA nih thonghnih kum in thonghnih kum hra kar i Kachin mipi cungah fak taktak action an lak i an thah hna uruh chawng ah an paih an thlakmi hna kha Phakan maisu kalmi kan u le khar khal hna u. Kha bantukin CC nih hin action ṭha te a lak ahcun ramdang ummi zong kan him lai kan luat lai ti hlah. Chin ram tlung kho lo in tuah khawh ning si. CC nih hin cozah bantuk a kal tikah kan ram dothlennak ah Kupai Piaṭhan khun Chin ram a control dih tikah Kawlram tlun na duh zongah Chin ram lam kho lo in tuah khawh na si hi a taktak ti cun. A zeimaw fim cu ngai phungsan in profile i thuh riangmang ah friend pakhat te hrawng lawng ngaih i duh pomi comment va tuah. Kan rel kan theih kan i zat hnu kan chimmi si taktak ti cun. Nangmah keimah kan i sik ṭung lo pumpak hnorsuan phun in bia nan chim. A kalsualmi phu pei ningcang tein an palhnak kan chim ko cu. Pumpak huatnak le biadawh lo uico hei ti phun zong zeitik hmanh ka chim bal lo. Ramkhel nih a kalpimi ningcang tein terrorist ah cohlan a tlakmi cu terrorist ka ti bak hna. Cucu hlan lio tein Law Sithan chan in Stephen Law chan in Kawlrampi Sianram vawlei pumpi ah Sianram i Muisewa Mawngku ah Afghanistan changtu pahnihnak a cang. Cucu Sianram a si, ahodah ṭiakhan a si timi hmangin US Drug Enforcement Agency nih waran an chuahmi hna hmangin pei ka chim cu. Cu ruangah AA le a ṭangṭi cu USA DEA timi Drug Enforcement Agency nih nin dawi te hna lai timi ka chimmi kha atu hi AA hi Muisewa a tuahnak kong vui tam tuk video in a kai. Falak u kawlmi zong an Kan theihmi pei kan chim cu Kawlrampi huap in pei kan rel cu. Cu ruangah kei cu ramdang kong le zeihmanh ka hmaithlak lo. Keimah nih ka thiam ka theihmi thil le kan ram dothlennak lawnglawng. Atu ah tampi new kan chim cu Kawlram cu tampi. Kawl holh in YouTube ah ngaih cawk lo. Asinain information a ka pemi hawi le vialte kha nan cung ah kaa lawm ṭhuṭhum. Kha bantuk new tete ka zoh lomi le nan siaherhmi nan ka kuatmi kha a ka bawmtu an si. Cu ruangah pa kong kan chim zong Kawlram kong kan chim zong fiang tein kan theih. Yakhain pawl hi Rohingya case ah hlan lio i independent ngah hlan i Mujahid te hna ral thomi kha atu Rohingya khi an si cu. An ṭhawng ngaingai. Hi hna zong nih hin Yakhain pawl hi PR an pek lio hna Laimi zapi nih PR pek an hram feh hlan ah dawi khawh kha a hau. Cu ruangah social media vialte dirhmun fek te kan nei hna lai. Pastor vialte piang piang fiang fiang tein ramkhel kong in an i thlak ve ṭung a si cun dirhmun ngei tein bia chim cang u. PhD Reverend Dr. nan si ahcun nan reng he aa kaihmi biafang hmang cang u. PhD Reverend Dr. nan si ṭung i sumphom in kan in phomh hna lai AA leitang cu lakfa nan si hei ti bantuk phun i pangkhat ta ti bia chim um ahcun cucu nan cawnmi le nan dak nan degree le nan vei nih a phu lo ti kha theihternak kan duh hna. Cun mibu mizapi bia ngaimi miṭhawng chimmi paoh, cathiam chimmi paoh, mifim chimmi paoh, mirum chimmi paoh ah a dik ko lai, ṭha ko lai, a fim tuk, a thiam tuk i kan ruahnak nih phak lo i si lai, na thei kho lo i si lai, kan pa chimmi cu thuk tuk ti ti hlah. Kha bantuk kha a thimi ruahnak si. Nanmah tein a chiaṭha thleidang u, nan duh ah A ah nan kal kho, CB ah nan kal kho, CC ah nan kal kho. Sihmanhsehlaw thleidannak, rikhiahnak, mahte tungtatchet nan ngeih hnu ah ṭha tein kal u. Nan theihmi bia kal ti hlah u. Ka chim ding bia hi a tam tuk nan ka tlauter tawn. Kei hi ka zai lam ang e Moses pau ka cang te sel ti ka phang pa cu. Hi kan bia laka Moses pau ti na khi khat lei uar in um bak nak cu amah Zomi a tlau lo cu. Hebrew khi zoh u. Dirhmun ngei ti lo a duh a Zomi ala na ca na ka le tlau khi. Kha bantuk kha si ding selo kha bantuk kha cu Ual uala chikkhat te cu mifim a lo ngai lai nain a hnu ah a tlau lai. Hebrew te pawl khi an hruhnak cu mihrut biafang ka hman. Moses pau cu zei e zei e kan ti nain ti dim ah Zomi ah a tlau bak lo khi, dirhmun tlau lo khi. Lai media vialte kha va cawn u. Ca ka rel ah zei e na va ti lai. June a mang e. Mihrut tete an comment mi hna kha kaa rinh. An volh hna dan uico an ti hna mi pawl kha kaa rinh keimah nih kan ti hna lo a hrut tukmi pawl cu. Hebrew te hna cu tu khi a tlau bak khi. Dirhmun ngei ti lo cu Moses pa cu tlau lo cu. Cucaah cun pa taktak kan si cun dirhmun cu theih ding si. Cun bia ngaimi hawi le vialte nangmah le keimah kan i si lo cu. A cheu cu kan chim tikah khin pumpak bak i doh a si lo kha bantuk a hruh taktak si. Cucaah cun Bru bantuk i a tlaumi ṭuaṭa bantuk khi kan si ding si lo. Biangaitu hrimhrim nih hin kan lungfim hau. Comment ka vun check lai kan ngol hna lai maw ka bia sau kaa lawm. Zei paoh siseh law nangmah duhthimnak na duhmi lei na ṭang kho si men selaw nangmah biakhiahnak in siseh Doctor pa nih a chim ruangah si hlah seh nangmah nih fiang tein zoh na hmuhmi cung a dir. Macun na pasal sinak Bawipa Pathian nih aan sermi na sinak le na sining ding a si. Kan Pathian nih nangmah te biakhiahnak duhthimnak aan pekmi ah khan dir. Cucu na duhthimnak na dir si cun sal in na luat kho. Sal i a luat lo a luat kho lomi lungput cu doctor chimmi paoh si ko lai, a bawi chimmi paoh si ko seh, miṭhawng chimmi paoh si ko seh, mirum chimmi paoh si ko seh, A si ding si ko. A a a a thuk tuk, fim tuk, na hngalh ma nang? A chimmi i rinh ko si ei ti i an chimmi paoh a ṭhatnak lei in kuah i lak piak peng. Kha bantuk cu fiar khut zong aa tel cu. Ke comment un check ta lai mu. Ka zai tuk cu Moses pau ka lo ve sual lai i. Ah. Hebrew khi tuah ko la. Moses Pau te alan aa cah i alan aa aih bak i thla a cam tlawmpal ah ZRA kha ceilak an thi kha mu. Zei si kei cu ka tuak cu. Cu ruangah cun Kachin KIA nih a mipi cung action a lak bantuk in CNF hi cozah bantuk in a kal lai i caan sau tikah a zeimaw fim cu phun in AA leitang phun CB phun in fiar khut hrokhrol in profile i thuh riangmang in friend pakhat hrawng lawng ngeih i kaa kip lo ah mi comment chia le AA leitang phun i ummi pawl Chinram tlung kho lo in tuah khawh si khi. Chinram ummi kha CDF kan nau le PDF kan nau le nih ṭawan in lak khawhnak kha hrokhrawl phiar kut phun lulet phun in rak um ti hlah u. Kha bantuk kha nan theih lo tein miphun lei rawitu nan si kha rak i theih cang u. Ka chimmi hi na duh lo kho. Asinain fiarkhut phun in, fimcuh phun in, zertian phun in, ke depdet phun in um ding si lo. AA na ṭanh kho, CB na ṭanh kho, CC na ṭanh kho. Na dirhmun khan fek tein dir. Yakhain pawl tuahsernak hi tam tuk um. Kan chim zong mihrut nih cun nan zum kho lai lo. Comment kun check ta lai mu. Naupa chok khalo. Arakan lei zei pawl Arakan in phih piak lai ka hin kun rel lai lai khal. CDF hi thazang ka pek a hlei in Hakha CDF cu Chinram vialte aa telmi si. Ka dang CDF zong khan in si lo ka tinak si hrimhrim lo maw nan i tel. Asinain Hakha CDF hi kaa kip lo anih nang um ko. Kan theih ko. Sihmanhsehlaw a biapi mi cu tu ka chim men tuk in kum caan te a sau lai, nupi ngei pasal ngei zong nan zat lai caah kan Chin cozah a simi kan pale sinah ṭha te dirhmun thiam le thazaang lak thiam kha a biapi ngai. Ralhrang cozah zong hi ṭain talet kai pakhat a ṭhawngmi tluk tal cun a um ve peng rih lai caah hin hnu hmai zoh thiam hau. Yakhain hi Kawl ralhrang nih a benchan ahcun Bangladesh pin le ahcun a cawlcangh khawh lai lo caah Chinram hi a ṭhuat paoh caah biatak tein chuahnak ah a hman lai caah biatak tein kan dawi khawh hna cun phet le phet sisin yi pakhat bak a si. A biapi hmunhma nemen cuan cin hlan ah mipi tampi an kan hrem an kan thah hlan le mipi cungah fahnak an pek hlan lungfah hnu i doh hi a poi tuk. Cu ruangah naite ka chim kha kan pale hi khua tam tuk an ruat. Dothlennak ah thih lonak a tlawm bik ding in i zuam ca hin an rianṭuan ning hi a caan ahcun aa yah lo nain a cheu nih ral an do lo an timi khi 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 si. Kan PDF, CDF, CNAF hi Yakhain bantuk in a za thi hna selaw Laimi kan lungput cu noh kan soh dih lai. Kan vui kan vai lai CNF kan thangchiat lai i a bik tiling kan kal dih lai. Tha tein khuaruat um ah caan biangaitu hi kan biapi tuk cu. Biangaitu nih hin media tam tuk zong kan hrawh hna cu, kan pale zong kan hrawh hna cu. CNAF le CDF pawl nih khin kan Chin ralkap kan Chin mipi zakhat zahnih thi bak in ral doh hna selaw Chin mipi hnulei kan kiar dih lai. Kan hruaitu CNF CDF pawl kan vaivuanh dih hna lai. Yakhain cu kha ti khan si lo. Cucaah cun kau pin rua hau kan dothlennak hi fakpi kan kal tik zongah mipi nih thazaang pek khawh dingah timhcia kan si hau. Kha vialte kha biatak te ngaimi nih cun nan tlaih le ti ka zumh. Kha vun siseh law keimah hi timh ciammam taktak kha ka ngei kho lo. Kaa lawmhmi cu Juna Mang nih neutral in a kalnak kong a fianter i keimah ka chimmi ruang theng ah cun a si lai lo nain kha bantuk social media pakhat nih dirhmun kal kha a herh. A tangmi pawl ralring hna seh cun pastor pawl i ralring dih hna seh Reverend Dr. nih kan reng le kan cawnmi he aa tlakmi biafang hmang hna usih. Lulet phun in CNAF kong kan chim tikah Yakhain ṭan phun CC ṭan phun in hrokhrawl phun depdet phun ummi hna KIA pawl nih action a lak bantuk in CC nih hin a lak ahcun kanmah tein kan lam kan i phih si khah. Kawlrampi dothlennak ah Kawl ralhrang zong hi tainta pakhat tluk tal cu an si peng lai caah hin kan dothlennak a sau lai caah CDF PDF pawl zong nupi ngeih pasal ngeih nan zat lai caah khua fak pin ruat u. Chin mi nih Chin cozah kan neih hi a mak tuk cu. Chin cozah cu CC cu cozah bantuk a kal tik a rianṭuan ning hi a fekfuan dingmi a hmunmi si. Khi comment ka vun rel lai i za cang ko seh hawi laka lawm tuk cun ka hin cun a mang bia chim kha to ta aw ta zei thil lo le carel kha carel huaha lo le Laimi zei thei lo mi nih ya hmaan bak khual tlawng lo le ca tampi rel lo mi nih Jun Amang nih khan tam tuk a rak in vaivuanh hna a rak in vaivuanh hna ti tikah ka thangchiat si bak lo annih cu social media pi an kal tikah khin an a zei paoh kha an chim sihmanhsehlaw dothlennak kong kan chim bak a si i Laiholh kan chim bak cun dirhmun ngei hau cu atu cu nai ngai ji tama bantukin bia kan chim tung nan dirhmun kan neih lomi kha ka doh mi cu si ko cu social media na luh mi khi ka doh lo thiamnak a yin chin na ngeih cun tuah na ngai ji na kal si cun dirhmun ngei Na kal kho lo ti si bak lo. Dirhmun na ngei lo cun mi nih react an tuah mi kha tuah an tam tuk khi atu hi Kawlpa nih Chin a sit an si, CC cu CNA cu Chin a sit an si timi pawl zong ka Lai holh react ka rak tuah timi minthang bak an si cu. Kawl media khi tam tuk ka zoh. Cun Kawlram chung dothlennak hi thuk tuk in saupi ka khawmhsuat ve cang. Ningcang te chim tikah chim ahcun upa hi lawng ning kan huam mino nih an ngai huam lo cu. Mino nih tuanbia kan vun thawk an lung a dong. Upa nih cun bia kan vun thawk khan tuanbia in kan thawk. Mino nih cun breaking nih e e bak nih a vun kat automatic in vun se pakul an ti wow beautiful people hei ti hrawng khi kan duh a si lo. Upa nih cun kha si cun hei ti hrawng i tuanbia ningcang le step lak khan kan kalpi i chim duhmi cu tampi um. Ka rel tuk. Asinain a ngaitu nih an ei khawh tiang kha an tlaih khawh ding tiang kha chim khawh ve zong cu hau. Cun a dik bak nangmah le keimah hi kan ruahnak le kan dirpimi aa khat. Ralṭha tein na dir ca kaa lawm kaa lawm pengpeng seh ralṭha tein kan dir hau. Zei ruangah ti cun nangmah le keimah kan i do lo. A dikmi tlaihtleng le a dikmi a fairmi a hmaanmi tlaihtleng kha ngeih hau cu. Zeimaw CB lei phun i zeimaw sumphom kan in phomh hna lai i ṭangmi cu lakfai ti phun cu kan fale zong nih ngah lo kha bantuk ti hna selaw it's not fair an kan ti ko lai. A fair bak lo an ti ko lai. Ngakchia kum kua hram in it's not fair an ti ko lai. Papa cu na fair lo an kan ti ko lai. Ca fair tein bia chim hau. Jun Amang hi neutral ka um a tinak kha cu kanmah Chinmi sinah a si ko kha a Chinmi sinah Chinmi sin ti lawng si lo mah zong kha maka zawn te um na ta maw draw ma zawn Chinmi ca i neutral um cun ngah lo makha zong kha a dik rih lo kei cu ka pom rih lo. CCM an i dir lai CB ah a dih An i kom zong an i kom kho ko cu ta. A taktak ti cun tui ka vun chim ka vun ta la maw comment um ca. Naite kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih khan ka ka fale ya ti nan um Remnak ser tuah u, nanmah le nanmah i au tuah, cabuai cungah bia i ruah tuah u, Khrihfa an si lo ma? Miphun khat Laimi unau kan si lo ma? Nan papi zong ka ngaihchia, Laimi vialte kan ngaihchia hi, ya, remnak ser u, bia i ruah tuah ngat u. Unau an si lo ma, Khrihfa an si lo ma? Miphun dang nih an kan doh an kan hrawh lio ah hin tiah chim selaw aho lei ca dah kha lai? A kha kho lo khuazei ca hmanh ah. A duh ah CNA CC zong kha kha ya nang upa na si lo ma na nau cu na ngaihthiam lo. CC zong kha kha ya nang ngakchia na si lo ma na u bia na ngaih lo si lo Falam CNF CNDF CNO ya nan nih zong Hakha lei CNA ya nan nih zong fiangte chim nga seh cucu pei upa le khuafa le kan pa le biachim si cu mah lo i mah ca han ka chimmi si kha tiang kha si ko seh atu i June Amang hi Laimi caah neutral in kum Laimi ca neutral timi zong kha ka duh lo neutral a ngah lo Kha tiang lawng a si zongah kei cu ka pom rih lo. I amah pumpak ka doh bak lo maw cun a thinhun ngaihchia zong maṭat nai bu si cang. A min kan chim cang ko e. Media pakhat an kai i an foundation le an base laknak le an chimmi an hrambunhpi khi dothlennak le tulio ramkhel kong a si tung i Chin kong, Chin dothlennak, Chin ramkhel kong a si tung i neutral i um cu cukuli fiarkhut bak si. Kha bantuk kha cu Ngah lo. A hnu i a teitu paoh sin i a kha ka ti eh kha pei ka rak ti ci ti mer khawh dih si. Kha bantuk neutral cu mi cukli bak an si. Nu dok pa dok tulio kan dothlennak ah. Atu CC le CB an i kom kho. An i kom kho zong dirhmun a ngeimi cu kan dirhmun kan si ko lai. An i kom lai i CC an i kom ahcun CC pawl cu CC kan si. CB pawl zong kha CB le A an i kom ahcun CB an si hmunkhat kan si ṭhiamṭhiam. Atu cu neutral ummi cu CB nih tei sehla ka ti kha mah lio kha CC nih tei sehla ka ti kha AA nih tei sehla ka ti kha fair khut si. Duh rih lo. Cu cun Amang bia hrim ka ngai huam lo aw. Vai ah keimah zong nih an bia pawl hi tampi ka ngai lo sihmanhsehlaw social media Laimi tampi kan kai tikah hin thazaang ka pek dih ti kha chim belmi si. Ka lawm Ronald Ceu, Kachin thla bawi ya. Kachin ram kalmi tampi nan thei le thong nih kum thong nih kum thong nih kum hra karlak ah KIA nih Kachin mipi cungah zeitindah action an lak theih cia si ko lih si lo. A zum kho lomi mihrut pawl kha cu vung ko hna seh jun amang an timi hna kha kaa rinh. Cun ka hen a hmaan bak fiang tein a chim a hau cang. A cheukhat cu media si. Partawi a cheukhat cu media cu an bia chim khi a caancaan ahcun CB lei ṭang bantuk, CC lei ṭang bantuk an um reng le ka siarem lo ngai. Tulio caan dirhmun fiang tein an dir bak hau cang. A hmaan bak dirhmun hi a fian hau. Dirhmun a fiang lomi kha cu hrokhrawl a si. Ok, nan comment pawl ka rel dih lo zongah ka check dih zungzal maw? Nan comment kha ka rel tinak a like kan pek hna cun a cheu cu leh awk ah khan a dih cangmi liamcia mi zong um ca khan ka check dih kan leh hna lo zong nan ngaihchia bak hlah. Comment khi biapi tuk ah ka ruah. Mah ca cun comment ka leh tuk ti khin a cheu nih cun mi kip hen aa si ti an ruah a si bak lo. Comment kha nan i ruah nan i ruah nan chimmi kha a biapi tuk ve. Ka ruah ka ruah ka chimmi kha biapi tuk ve mah ca khan si. Ok um an um tak rih vun ti ko hna hmailei ah lam hna an si. Zakap kaa lawm an um ko cun Thlabawi na chimmi ṭha tuk. Party maw lo okay cun Vakok Seli cu aa manh lo ma si Vakok Seli aa manh lo cun mah hna Lai mino fimcem ti Laimi kan ṭhancho lonak si tampi rih si. Laimi kan ṭhancho lonak hi keimah ka fim bik hei ti bantuk cun cawnnak san paoh zong a rak si lo. Bible siang kai ruang khin kan khalhmi hna tu khi an hrut ti ding si lo. Bible siang kan kai ruang kan kaimi cu kan thiam lai ta kan cawn ta a ṭha. Sihmanhsehlaw kha ruangah khan kan kaimi kan cawnmi kha mi neknak ah hman loin Kan kai kan cawn ruangah mi pakhat khat i an sinak tu theih khawhnak ca kan hman kha a biapi. Atu cu Laimi tampi cu kan cawn kan thiammi khi mi tuknak ah kan hman cu. A cawng lomi, a thei lomi nih an ngeihmi energy power kha an hman khawhnak ah mi bawmhnak ah kan hman ding si. Kan cawn kan thiammi nih khin a cawng lomi, a thiam lomi tunmernak le thazaang peknak ah kan hmanmi si, kan hman ding si. Kan cawn kan thiammi dawk mi tuknak ah kan hman cu. Pastor pipi cawnnak sang mihrut hin tam tuk cu. YouTube lei zong comment khi tampi ka lawm. Ok, mah vial siseh ka caan a sau ngai. Ka lawm nan comment hi ka rak rel dih ṭhan te lai mu. AA nih Rakhan ah SAC ralhrang sakhan lak ding zeituah a ngei rih timi aw. A dang te tung ka rak chim lai atu i ka sawmmi pa a tlamtlin lo ahcun midang tu sawm khawh piak ka rak zuam hna lai ma ka lawm tuk caan sau ngai ka lak i lungsau tein nan ka zoh piak ca ka lawm tuk. I zeipaoh siseh tu a tlang ka kawm cang lai pakhatnak ah Ka dirpimi cu ramkhel kong kan chim tikah AA lei ṭang phun, CB lei ṭang phun, lih le hrokhrol le zertian le lulet phun le zeimaw phun in comment zeimaw a tuah i profile a thup i friend pakhat hrawng a ngei ṭung i thil a tuahmi pawl kha KIA nih thong nih kum in thong nih kum hra karlak i an mipi cung i action biatak te an lak hnu lawngah mipi nih KIA ralkap an upat hna an ṭihzah hna bantukin CC nih action a lak khawh lam tampi maw Laitlang le CDF kan na le PDF kan na le nih action in lak khawh hna i ralring u kha bantuk kha miphun dawt a si lo zerdep hi Bible ca zong nih duh lo kan Pathian zong nih duh lo hawi le cung zong ah a ṭha lomi thil family ca miphun ca ram Khrihfabu ca a ṭha lomi si zerdep in rak um ti hlah seh rak um ti hlah u action lak khawh tuk si lam tam tuk a um cun a pahnihnak ah Bible siang kan kai mi le kan cawn kan thiam mi khi Bawipa nih lam a kan on mi tu si kan khalh mi kan kan tu le kan mipi neknak le tuknak a hman ding si lo. Kan cawnsanmi kan thiammi tu nih hin aa tungmer kho lomi le a zaangdermi le a thei hngal lomi tunmernak cawisannak lamhruainak tu ah kan hman ding si. Cun biangaitu lei zong nih miṭhawng bia paohpaoh, mifim bia paohpaoh, cawnnak sangmi bia paohpaoh le mirum bia paohpaoh a si ko lai, a dik ko lai, a ṭha ko lai tiin kal ding si lo. Kha bantuk kha sal lungput si, a luat lomi lungput si. Kha bantuk nih amah tein luatnak aa ser kho lo. A luatmi thinlung cu amah tein biakhiahnak chiaṭha thleidannak khawhnak a tuah lai i amah biakhiahnak a diar kho. Atu ah khin Yakhai na ṭan kho, CB na ṭan kho, CC na ṭan kho, na dirhmun fek tein um hau. Cun social media ne ah hmunhma na lak a si ahcun dirhmun ngei tein na kal hau. Neutral in na kal ahcun mi hrokhrol, nu dok pa dok, mi cuk kali na si timi kha nolh ka duh. Zei ruangah ti cun dothlennak le ramkhel kong na chim ṭung ahcun na ngai yi kong taktak na chim ahcun ningcang tein dirhmun ngei tein chim. Social media sawsawh ni diar a si ahcun khakha cu nangmah dirhmun sihmanhsehlaw na background le na foundation le na hrampi kha Chinram kahdohnak le Chin dothlennak kong a si ṭung ahcun dirhmun rak ngei. Cun kha bantuk si lo social media na kal a si ahcun khi Laimi kan nau le tampi zong Min Aung Hlaing le mipi lei dirhmun in react an tuah hata phunphun hello mingla ba chino na mi kara chino bai phi bar he hei ti hrawng ku panya te hna polu rak hei ti bantuk kan nau le tampi num chino na mi kara chino bai phi bar he hei ti hrawng i hua lu hua la timi react tampi kha bantuk khan rak tuah fimnak thiamnak zei huaha a yin chin ngeimi na si lo ahcun kha bantuk rak tuah sihmanhsehlaw Lai holh tein Chinram dothlennak le Chinram ramkhel kong na chim tung si cun dirhmun rak ngei cang timi kha vun chim ka duh ka lawm. Vial cin siseh law a donghnak bik i comment thar te CC nih an lak ciami CC nih an lak ciami Lailenpi zong CB kut ah phan a si. CB nih an lak ciami Lailenpi kut zong hi tawk thang maw? Hihi zong hi mipi thiamthiam kan biapi. Social media chimmi paoh ah le mirum mifiam mithiam a ṭhawngmi chimmi paoh kan i hngat lai lo. Kanmah duhthimnak le tuaktan thleidannak in kan dir khawh kha biapi. Cu hnu lawngah AA pawl hi an hram a feh hlan le an hram ṭhawn hlan ah kan dawi khawh hna lai. Tu lio hi AA khi Bangladesh pin le ah khin zeiti ngaingai in a cawl kho lo hrimhrim lai zakhat a zakhat a fiang zei ruang ti cun tainta pakhat nih a miphun ning pi in rili cungah hmunhma lak in a rawlzam khawh lai lo caah Kawl ralhrang nih a benchan ahcun tlikzamnak chuahnak lam ṭhuat paoh cu Chinpi ṭawngpain lawng a si caah hika hin nam khawh a hau kan nam khawh ahcun a dih cun a ram chungah Rohingya hi hlanlio pi i Pakapa chan Kawlram independent a ngah lio mu cia hat pawl kha atu i Rohingya an si cu hi keisa min in vawlei cung kula tamaka a phisin peng rih mi si a buai peng rih mi si cucaah hi khan keisa hi a tawng cen tuk Chin mipi nih kan lung a fim i kan nam ahcun a lo bak Cucu tainta pakhat le tainta pakhat doh ruang ah si lo amah a ṭhat lo tuk ruang kan ram khin dawi a hau. Hi kan dawi khu cu a dih bak kha kan chim kan au si sek a lawm tuk. Thank you for oh yeah, thank you for watching. See you guys next time. Hmailei kan i tong ṭhan te hna ka lawm tuk. Caan sau deuh ka vun lak. Tuzan cu a donghnak bik kan nawl hna. Kan sawmpiakmi hna pa a tlamtling lo. Link ka chiahmi zong ka vun hlonh lai i ka sawm ṭhan khawh le ka sawm ṭhan lai ka sawm ṭhan khawh lo si le a dang sawmpiak kan timh hna lai kan zuam hna lai mu ka lawm. Thank you for watching.